Shvngbe kaq pàmvrà dèni tálv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 44 ciq kèní 51 ciq høq táì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Ngà svng dèzv́r dakngà pè Vpèí zø̀maqnò gǿ wa mø̀í nìnø ngà yv́ng svng kagǿ gø dí mvlúnshì. Ngà yv́ng svng di ra gǿ svng nø lv̀ngdø̀m ni taq ngàí dvzunlv́m íe. Kàshvtutshúrì kàru taq angmaq shvngbe nø gvrayí shvngøtshaq í longe wa nø vrū yà ngà. Vpè kèní tá lú nò nø cv̄nshì lú nò gǿ vrv̀m nø ngà yv́ng svng dí ràe. Gvray yv́ng kèní di daqì pè angí wa mø̀í nìnø Vpè svng yà ngò we tiq gǿ gø màvl. Ngàí nø Vpè svng vyv́ngshaq íe. Ngàí kadø̀ng v̄la nìni ngà yv́ng svng kv́m gǿ ang nø dvciq lvpat gønshaq lúne. Ngà nø gønshaq zidòng ǿngàe. Namaq nvkup nvkàng maq nø rvgaq mvgùng mǿngø manan zidòng v̄m nìgø wedøni shì yà ngì. Muqlàng kèní la daqà we zidòng v̄m gǿ mv̀ng nø mvshì long. Ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnshì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe. Vrá rvgaq tø̀m vsvng gønshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngà shá íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.